Pensé que mi hijo Carlos era el único secreto que guardaba mi alma. Pero esa noche, cuando José cruzó el umbral de nuestra casa en Cádiz, supe que había matado a mi propio padre sin derramar sangre. Lo peor no fue el beso robado en la cocina, sino el silencio que siguió. Ese vacío donde mi esposa fingía no ver y mi fe católica se ahogaba en ron andaluz. En una familia donde los hombres no lloran ni aman a otros hombres. Yo, Miguel, de 50 años, acabé siendo el traidor que todos esperaban. Me llamo Miguel Ruiz. Y en Cádiz, donde el mar azota las murallas como un amante celoso, he vivido toda mi vida fingiendo ser el paterfamilias perfecto. Nací en 1970. En una casa de pescadores en el barrio de La Viña, donde mi padre me enseñó a reparar redes y a enterrar cualquier debilidad bajo capas de machismo gaditano. Los hombres de verdad no se tocan así, me decía mientras me daba palmadas en la espalda que dolían más que un latigazo. Mi madre, callada como las procesiones de Semana Santa, horneaba pan y rezaba porque sus hijos fueran normales. Yo crecí con eso clavado en el pecho, normalidad como una armadura oxidada. Carlos, mi único hijo, llegó a los 32 años de mi matrimonio con Ana. Ella, con su risa de gitana y sus ojos verdes del Guadalquivir, era lo único que me ataba a esta farsa. Nos conocimos en una fiesta del carnaval, disfrazados de diablos. Y en su vientre creció Carlos como un milagro tardío. Él era mi orgullo, alto, moreno, con el pelo rizado que le caía sobre los ojos como olas rebeldes. Estudiaba arquitectura en Sevilla, pero volvía a casa los fines de semana, trayendo el olor a libros viejos y sueños de edificios que desafiaban el viento atlántico. Papá, algún día construiré una torre tan alta que Cádiz parezca pequeña, me decía. Y yo asentía, ocultando como su vitalidad me recordaba lo que yo había enterrado. Ana y yo éramos el dúo clásico, ella, maestra en un colegio de barrio, con manos callosas de coser uniformes, yo, mecánico en el astillero, oliendo a aceite y sal. Nuestra casa en el extrarradio. Un piso de 3 habitaciones con balcón al mar. Era un refugio de rutinas, domingos de pesca en la caleta, cenas con tortilla y vino de Jerez, y misas donde el cura nos bendecía como si fuéramos intocables. Pero bajo esa fachada, yo cargaba mi cruz, desde los 16. En el baño público de la playa de la Victoria, había besado a un chico llamado Raúl. Y ese sabor a sal y culpa me perseguía como una marea negra. Nunca se lo conté a nadie. Ni a Ana, que dormía a mi lado respirando paz, ni a Carlos, que me idolatraba como a un héroe de flamenco. La falta que sentía no era solo carne, era un vacío en el alma. Un hambre de ser visto sin máscaras. En las noches de insomnio, me sentaba en el balcón fumando ducados, mirando las luces de las barcas en el horizonte. Y me preguntaba si Dios me había maldecido o si era solo el precio de ser hombre en Andalucía. Ana lo intuía. Creo, a veces me tocaba la mano en la cama y susurraba, ¿qué te pasa? Miguel, pareces un fantasma. Yo sonreía. La besaba en la frente y decía, nada. Amor. Solo el trabajo. Pero el trabajo era excusa, el verdadero demonio era el espejo, donde veía a un hombre de ojos hundidos, con arrugas que contaban mentiras. Carlos traía amigos de Sevilla, pero ninguno como José. Lo mencionó por primera vez en una llamada, papá. Viene un compañero de clase este fin de semana. Se llama José. Es de Málaga.
Pero vive aquí. Es intenso. Ya verás. Yo reí. Pensando en chavales bebiendo cerveza en la playa. Pero cuando abrí la puerta aquel viernes de junio, con el sol de Cádiz derramándose como miel sobre las aceras, José me dejó sin aliento. Era delgado, con piel oliva y ojos negros que brillaban como carbones encendidos. Llevaba una camisa blanca arremangada, jeans ajustados y una mochila gastada al hombro. Buenas tardes, señor Ruiz. Gracias por recibirme, dijo con una voz ronca, extendiendo la mano. Su apretón fue firme, pero sus dedos rozaron los míos un segundo de más. Y en ese roce sentí un relámpago, reconocimiento. Deseo crudo. El eco de Raúl en mi juventud. Llámame Miguel. Balbuceé. Y lo invité a pasar. Mientras Carlos bajaba las escaleras gritando, José. Cabrón. Llegaste temprano. Cenamos en el comedor, con Ana sirviendo gazpacho frío y jamón cortado fino. José hablaba poco al principio, pero cuando lo hacía, sus palabras eran como puñales envueltos en seda, anécdotas de Málaga, chistes sobre profesores estirados, y una pasión por el diseño que hacía que Carlos se iluminara. Yo observaba desde mi cabecera, bebiendo más vino de lo habitual, notando cómo José masticaba despacio, cómo su nuez subía y bajaba en la garganta, cómo sus pies descalzos rozaban los míos bajo la mesa por accidente. ¿Accidente? Mi pulso se aceleraba. Y culpaba al calor, al ron que Ana me servía después. Esa noche, mientras Carlos y José subían a la habitación de invitados, nuestra casa era pequeña. Compartían el sofá-cama. Oí risas ahogadas tras la puerta. Me quedé en la cocina lavando platos, el agua caliente quemándome las manos, imaginando qué pasaba allí arriba. ¿Jugaban al mus con cartas? ¿Hablaban de chicas? ¿Como yo a su edad? El pensamiento me revolvió el estómago, yo nunca había hablado de chicos. Me sequé las manos y subí sigiloso, pretextando chequear la ventana. La puerta estaba entreabierta. Y en la rendija vi, Carlos inclinado sobre José, susurrando algo al oído. Y José riendo, con la mano en el muslo de mi hijo. No era broma, era intimidad. Piel contra piel. Me congelé, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. ¿Mi Carlos? ¿Gay? ¿O solo un juego de juventud? Retrocedí al balcón, fumando hasta que el cigarro me quemó los dedos. El mar rugía abajo, indiferente. Y yo me sentía como un barco hundiéndose, traicionado no por mi hijo, sino por el espejo que ahora reflejaba mi propia verdad. Ana salió, envuelta en su bata floreada. ¿No duermes, Miguel? Su voz era suave, preocupada. La abracé, oliendo a lavanda. Y mentí, solo el mar, que no calla. Pero en mi mente, las imágenes se repetían, el roce de José, la risa de Carlos. Y yo, el padre, el esposo, el mentiroso, deseando ser parte de ese secreto. Los días siguientes fueron una danza de tensiones sutiles. Sábado por la mañana. Fuimos a la playa de la Caleta, Ana con su sombrilla, Carlos y José chapoteando en las olas como niños. Yo me quedé en la arena, cavando con las manos, construyendo castillos que el mar derribaba.
José se acercó, goteando agua salada. Su bañador pegado al cuerpo como una segunda piel. Señor. Miguel. ¿Juega al fútbol? Me tendió el balón. Y cuando lo tomé. Sus dedos se demoraron. Jugamos, yo. Torpe por los años, él. Ágil como un torero. Carlos gritaba goles. Ana aplaudía. Pero en cada pase. En cada choque accidental. Sentía la electricidad. José me miraba no como a un padre, sino como a un igual. Un hombre con hambre en los ojos. Al atardecer. En la taberna de la esquina. Pedimos cañas frías. Ana charlaba con el camarero sobre el próximo Corpus Christi. Carlos y José hablaban de proyectos universitarios. Yo bebía en silencio, observando cómo José apoyaba el codo en la mesa. Cerca de Carlos. Como sus rodillas se tocaban bajo el mantel raído. ¿Y tú? Miguel. ¿Siempre has vivido en Cádiz? Preguntó José, girándose hacia mí con esa sonrisa ladeada. Sí. Toda la vida. El mar te atrapa. No te deja ir. Mi voz salió ronca. Y él asintió, como el amor. ¿No? Te hundes si no sabes nadar. Sus palabras eran inocentes. Pero en ellas oí mi verdad. Yo me había hundido hace décadas. Chapoteando en mentiras. Esa noche. La densa se rompió un poco. Ana se durmió temprano. Agotada por el sol. Carlos y José bajaron a la cocina por cervezas. Y yo los seguí. Pretextando sed. Estábamos los tres. En penumbra. Con la nevera zumbando como un secreto. Papá. Cuéntanos de cuando eras joven. ¿Eras fiestero? Preguntó Carlos. Con ojos brillantes de alcohol. Reí. Pero José intervino, seguro que Miguel tiene historias que avergonzarían a cualquiera. Su mirada me desafiaba. Y sin pensarlo. Solté, una vez. En el carnaval. Besé a un chico disfrazado de diablo. Pensé que era el fin del mundo. Silencio. Carlos tosió cerveza. José sonrió lento. Como si supiera. Y lo fue. En cierto modo. Añadí. Y me arrepentí al instante. Pero en ese vacío. Vi alivio, por primera vez. El peso se aligeró un gramo. No duró. Domingo. Ana preparó paella en el balcón. El aroma a azafrán flotaba, mezclándose con el salitre. José ayudaba, cortando pimientos con maestría. Y Carlos lo observaba con una ternura que me partía el alma. Yo. Desde la mesa. Sentía celos absurdos, no de Ana, sino de esa libertad que ellos tenían. Esa juventud que yo había sacrificado. ¿Todo bien? Amor, me preguntó Ana, tocándome la mejilla. Asentí. Pero mi mente gritaba, no. Nada está bien. Quiero lo que ellos tienen. Quiero ser visto. La presión crecía como una tormenta en el estrecho. Lunes. José se iba de vuelta a Sevilla. Lo acompañamos a la estación de tren en el coche viejo, con el viento azotando las ventanillas. Carlos iba callado. José tarareaba una copla malagueña. En el andén. Se abrazaron, un abrazo largo. De hermanos o algo más.
Gracias por todo. Miguel. Eres un tío cojonudo, dijo José. Y me dio un apretón que duró eternidad. Sus ojos decían, sé lo que eres. Carlos lo despidió con un vuelve pronto. Cabrón. Y volvimos a casa en silencio. Esa noche. Solo en el balcón. El teléfono vibró, un mensaje de número desconocido. Miguel. Soy José. Lo que dijiste anoche. No estás solo. Llámame si quieres hablar. O más. Mi corazón se detuvo. Borré el mensaje. Pero las palabras se clavaron. Ana entró. ¿Quién era? Nadie. Mentí. Y la besé con furia. Como para ahogar el fuego. Pero el fuego ardía, en mí. En Carlos. En nuestra familia de fachadas. Las semanas siguientes fueron un infierno sordo. Carlos volvió a Sevilla. Pero sus llamadas eran escasas. Evasivas. ¿Todo bien con José?, preguntaba yo. Y él reía nervioso, sí. Papá. Solo amigos. Ana notaba mi distancia, estás raro. Miguel. ¿Es el trabajo? Yo culpaba al astillero. A las horas extras reparando barcos que se hundían como mi alma. Pero en realidad. Releía aquel mensaje borrado en mi mente. Y en las noches. Soñaba con José, su piel. Su voz. Su promesa de no estar solo. El dintel se resquebrajaba en detalles, un fin de semana. Carlos vino solo. Ojeroso. Papá. ¿Puedo contarte algo? Empezó a hablar de presiones en la uni. De chicas que no le gustaban. Pero se calló. Como si el aire se espesara. Yo quise empujar, dime. Hijo. Sé lo que es esconderse. Pero las palabras murieron. En cambio. Le di una palmada, tú puedes con todo. Como tu viejo. Él sonrió forzado. Y se fue a su cuarto. Oí sollozos ahogados tras la puerta. Y me odié por no entrar. Ana. Meanwhile. Se refugiaba en la iglesia, más rosarios. Más confesiones. Una noche. Me encontró mirando fotos viejas de carnaval. ¿Buscas algo? ¿Miguel? Su voz era afilada. Negué. Pero ella insistió, desde que vino ese chico. Estás distinto. ¿Qué pasó? Mentí otra vez. Y la discusión estalló, siempre mientes. ¿Es otra mujer? Gritó. Y yo grité de vuelta, no entiendes nada. Se fue llorando al dormitorio. Y yo al balcón. Donde el mar me juzgaba. La humillación se acumulaba como arena en las botas. En el astillero. Los compañeros bromeaban sobre maricones que en Sevilla. Y yo reía. Pero cada chiste era un puñetazo. Recordaba a mi padre. Muerto hace 10 años. Escupiéndome, si algún día te sale flojo. Te mato yo mismo. José había despertado al fantasma, no solo mi deseo, sino el de Carlos. Imaginaba a mi hijo sufriendo en silencio. Como yo. Y la rabia crecía, rabia contra el mundo que nos obligaba a callar. Contra mí por no romper el ciclo. Una carta llegó un mes después, de Carlos. Manuscrita. Temblorosa. Papá. No sé cómo decirlo. José y yo.
No somos solo amigos. Lo quiero. Y me aterra. ¿Me odiarás? La leí en el baño. Con el agua corriendo para ahogar mis jadeos. Lágrimas calientes. Furia fría, mi hijo. Mi sangre. Expuesto. Llamé a Ana, tenemos que hablar con él. Ella palideció, ¿de qué? ¿Y ahí? En la cocina. Se lo conté todo, mi beso de juventud. Mis noches de culpa. El mensaje de José. Ella se derrumbó en una silla. Cruzándose, Dios mío. Miguel. ¿Por qué no dijiste nada? ¿Por qué te perdería? Susurré. Nos abrazamos. Rotos. Y juramos enfrentar esto juntos. Pero el miedo era un animal, ¿y si Carlos nos odiaba por no haberlo visto antes? El turning point llegó en Navidad. Cuando Carlos anunció su visita con José. Vienen los dos. Papá. Queremos hablar. Mi estómago se revolvió, Cádiz nevada de luces. Pero oscuro como la bahía en tormenta. Ana rezaba sin parar. Yo bebía para dormir. Llegaron en el AVE. Con maletas y sonrisas tensas. Cena familiar, pavo asado. Vino dulce. Pero el aire cargado de minas. Carlos tomó la palabra, mamá. Papá. José y yo estamos juntos. Lo amamos. Y queremos que lo acepten. Silencio. Ana sollozó. Yo miré mi plato. José extendió la mano, señor. No pedimos permiso. Solo verdad. El estallido fue mío. ¿Verdad? ¿Y qué hay de la familia? ¿De Dios? De mí. ¿Que he vivido mintiendo por vosotros? Grité. Y las palabras brotaron, mi secreto. Mi deseo por José. Mi odio a mí mismo. Carlos palideció, papá. ¿Tú también? José me miró con piedad. No lujuria. Ana se levantó. Temblando, fuera. Los dos. No puedo. Pero no se fueron, nos quedamos allí. ¿En el comedor? Como náufragos. Hasta el amanecer. El secreto expuesto me dejó hueco, dolor agudo. Luego entumecimiento. Me encerré en el balcón. Mirando el mar negro. Pensando en saltar. Carlos llamó a la puerta, papá. No estás solo. Pero lo estaba, en mi propia piel. Traicionándome. El clímax no fue un grito. Sino un susurro en la procesión de la Virgen de la Palma. Cádiz desfilaba en pasos de misterio. Incienso y tambores. Y nosotros cuatro, Ana. Carlos. José y yo caminábamos en fila. Como penitentes. Ana había insistido, afrontémoslo ante Dios. Bajo las andas doradas. Con el peso de la cofradía aplastándome. Me detuve. La multitud murmuraba. Pero yo solo veía a Carlos. De la mano de José. Hijo. Dije. Voz quebrada por los cohetes. ¿Te quiero? No como un padre perfecto. Sino como un hombre roto que te admira. Él lloró. José apretó su mano. ¿Y Ana? Desde atrás. Murmuró, yo también. ¿Mi niño? No fue eufórico, fue crudo. Un nudo deshaciéndose en lágrimas saladas.
Rechacé mi sacrificio, no más silencio por familia. En ese momento, corté las cadenas, y yo, Carlos, también soy como vosotros. He amado hombres. Y lo digo ahora. La Virgen pasó, bendiciéndonos o condenándonos. Pero por primera vez, respiré. Después del clímax, el precio se cobró lento. Ana y yo nos separamos. No con odio, sino con una tristeza madura. Ella volvió a su fe. Pero con grietas, yo. A un piso pequeño en el centro. Oliendo a mar y libertad. Carlos y José se mudaron a Sevilla. Construyendo su torre juntos. Pero las visitas eran tensas, recuerdos de esa Navidad como cicatrices. José me evitó al principio. Avergonzado por mi confesión ebria. Pero un día. En un café de la Alameda. Hablamos, no fue deseo. Miguel. Fue espejo. Tú me recordabas a mí mismo. Escondido. Le perdoné. Me perdoné. Y en ese perdón, pagué soledad. Pero honesta. La curación fue en dosis, terapia en el centro de salud. Grupos LGBT en el barrio del Pópulo. Donde hombres como yo compartían ducados y confesiones. Ana y yo nos vimos para café. Hablando de Carlos como aliados. No ex esposos. Él floreció, su primer proyecto. Un puente en Cádiz que unía orillas. Como nosotros intentábamos unir nuestras. Yo empecé a escribir. Cartas a mi padre muerto, no te odio. Viejo. Solo lamento no haber sido valiente antes. Hoy. En la playa de Valdelagrana. Miro el horizonte donde el sol se hunde en sangre. Carlos y José corren con un perro nuevo. Ana lee un libro cerca. Y yo fumo mi último cigarro. No hay final feliz de telenovela, hay vida, con sus olas que arrastran y devuelven. ¿Valió la pena romperlo todo por una verdad? El mar responde con espuma. Y yo sonrío, sí. Porque al fin. Soy entero. Pensé que mi hijo Carlos era el único secreto que guardaba mi alma. Pero esa noche. Cuando José cruzó el umbral de nuestra casa en Cádiz. Supe que había matado a mi propio padre sin derramar sangre. Lo peor no fue el beso robado en la cocina. Sino el silencio que siguió. Ese vacío donde mi esposa fingía no ver y mi fe católica se ahogaba en ron andaluz. En una familia donde los hombres no lloran ni aman a otros hombres. Yo. Miguel. De 50 años. Acabé siendo el traidor que todos esperaban. El umbral de nuestra casa en el barrio de San José siempre había sido un portal a lo cotidiano. Olor a pan recién horneado los sábados. Risas de Ana llamándome desde la cocina. El eco de Carlos practicando guitarra en su habitación. Pero aquel viernes de junio de 2025. Con el sol de Cádiz derritiendo el asfalto como cera de vela. Ese umbral se convirtió en el borde de un abismo. Abrí la puerta con una cerveza en la mano. Sudando bajo la camisa de lino. Y allí estaba José, alto. Delgado. Con una mandíbula afilada como las rocas de la Caleta y ojos que parecían haber robado el negro de la noche malagueña. Llevaba una mochila raída al hombro. Jeans que se ceñían a sus caderas como olas a la arena. Y una sonrisa que no era de cortesía. Sino de quien sabe que ha llegado para alterar el equilibrio. Buenas tardes. Señor Ruiz. Soy José. El amigo de Carlos. Dijo. Extendiendo la mano. Su palma era cálida.
Callosa seguramente de dibujar planos hasta el amanecer. Y cuando nuestros dedos se entrelazaron, sentí un pulso que no era mío, un latido traidor. Profundo, que me remontó a los vestuarios del astillero, donde los cuerpos de hombres jóvenes brillaban bajo la sal y el aceite. Llámame Miguel, respondí, soltando demasiado rápido, como si quemara. Detrás de él, Carlos bajaba las escaleras de dos en dos, con su pelo rizado revuelto y una camiseta de los Beatles que le había regalado yo en su cumpleaños. José. Joder. Llegaste antes de tiempo. Mamá. Ya está aquí el cabrón. Gritó. Y Ana salió de la cocina secándose las manos en el delantal floreado, con esa sonrisa de anfitriona que ocultaba sus propias grietas. Ana era mi ancla, 50 años. Curvas suaves ganadas a pulso en matrimonios largos y partos difíciles. Pelo corto teñido de castaño para tapar las canas de la perimenopausia. Y ojos verdes que aún me erizaban la piel en las noches de verano. Nos habíamos casado jóvenes. En una boda civil porque su familia era devota y la mía atea práctica. Y Carlos llegó 5 años después. Un parto largo en el hospital de Puerto Real que la dejó con cicatrices físicas y emocionales. Bienvenido. José. ¿Hambre? He hecho empanadillas, dijo ella. Y él asintió con esa gracia sureña que hace que todo suene poético. Gracias. Señor. Huele a gloria. Entramos al comedor, donde la mesa de roble herencia de mi abuelo pescador estaba puesta con platos desparejados y una botella de manzanilla abierta. Cádiz es así, no pretende ser fina. Solo auténtica. Con sus vinos que queman la garganta como un secreto contado a medias. Carlos parloteaba sobre el semestre en Sevilla. Sobre profesores que parecen momias egipcias y proyectos de arquitectura que cambiarán la ciudad. José escuchaba, interviniendo con comentarios secos. Precisos, el problema no es el diseño. Es el cliente que quiere un Taj Mahal en un solar de 3 metros. Su voz era ronca, como grava bajo botas. Y cada vez que reía, una risa baja, que vibraba en el pecho. Yo sentía un tirón en el estómago. Un hambre antigua que creía haber enterrado bajo capas de rutina. Mientras servía el gazpacho, Ana charlaba sobre el próximo carnaval, este año. Carlos. Te disfrazas de piñata. José. Tú de torero. Que con esa cara engañas a cualquiera. Él sonrió. Pero sus ojos se posaron en mí un segundo de más. Interrogantes. Como si oliera la falsedad en mi fachada. Yo bebía. El vino frío bajando como un bálsamo temporal. Recordando mi propia juventud, a los 18. En las chirigotas del Falla. Había besado a Raúl detrás de un carro alegórico. Sus labios salados de mar y chupito de anís. Fue un instante. Un error. Pero me marcó como una quemadura, desde entonces. Cada abrazo a Ana era un acto de penitencia. Cada mirada a un hombre. Un pecado silenciado. La cena se alargó. Las empanadillas desaparecieron. Y el tema viró a lo personal. ¿Y tú? ¿Miguel? ¿Siempre mecánico?, preguntó José, limpiándose la boca con la servilleta. Sus labios carnosos curvándose. Asentí. Contando lo obvio, el astillero. Los barcos que reparaba como si curara mis propias fisuras. El olor a metal y algas que se me pegaba a la piel. Pero en su mirada vi curiosidad genuina. No la lástima de los vecinos que sabían de mi matrimonio estable.
Carlos intervino, papá es el mejor. Sin él, Cádiz se hundiría. Orgullo filial. Pero yo me sentía impostor, que sabía el de hundimientos reales. ¿De amores que te arrastran al fondo? Cuando Ana recogió los platos, sugiriendo café, José se ofreció a ayudar. En la cocina, con el agua corriendo y el vapor empañando las ventanas, oí sus voces, Carlos susurrando algo, José riendo bajo. Me acerqué, pretextando buscar hielo. Y allí, en la penumbra del pasillo, los vi, Carlos inclinado, su mano en la nuca de José. Un beso fugaz, hambriento, como si el mundo acabara en ese instante. Me paralizó, no ira, sino envidia pura. Un anhelo que me dobló. Retrocedí, el corazón galopando. Y salí al balcón, donde el viento del Atlántico me azotaba la cara como bofetadas de realidad. Fumé un ducados tras otro, el humo mezclándose con la niebla marina, mientras abajo las luces de las barcas parpadeaban como ojos acusadores. ¿Mi hijo? ¿Gay? La palabra resonaba en mi cabeza como un tabú de Semana Santa. Recordé a mi padre, con su bigote amarillento de tabaco, escupiéndome, en esta casa los hombres follan mujeres. Punto. Había muerto de cirrosis. Odiándome en silencio por mi debilidad nunca lo supo. Pero yo sí. Y cargué su sombra. Ahora, Carlos repetía mi historia. Pero con José como catalizador, un intruso guapo, vivo, que despertaba lo que yo había dormido. Ana me encontró allí, envuelta en su bata de felpa, con una taza de infusión en las manos. ¿No duermes, cariño? Mañana hay misa temprana. Su voz era suave, maternal. Pero sus ojos, esos ojos que me enamoraron en un baile de verdiales, buscaban respuestas. La abracé, inhalando su olor a jabón de Marsella. Y mentí, el mar. Anne. Siempre el mar que no para. Ella suspiró, besándome la sien, o algo más. Háblame, Miguel. Pero no pude, las palabras eran espinas. Y la clavaría. Volvimos adentro, a la cama donde dormíamos de espaldas. ¿Y en la oscuridad? Oí la risa ahogada de arriba, Carlos y José. Compartiendo sofá. Compartiendo más. El sábado amaneció radiante. El sol colándose por las persianas como un intruso alegre. Desayunamos tortas con café solo. José contando anécdotas de Málaga, fiestas en la playa de Pedregalejo, donde el mar te lava los pecados. Y Carlos colgando de sus labios. Ana reía. Yo fingía. Pero cada roce accidental, la pierna de José contra la mía bajo la mesa era una descarga. Vamos a la caleta, propuso Carlos. Y así fue, mochila con toallas, sombrilla raída, el coche traqueteando por las calles empedradas. La playa bullía, familias gaditanas con neveras portátiles, niños gritando en las olas. El faro de San Sebastián vigilando como un confesor mudo. Extendimos la manta. Ana untándose crema con movimientos precisos. Carlos y José quitándose camisetas, cuerpos jóvenes, definidos por gimnasios y caminatas. Piel bronceada que brillaba. Yo me quedé en pantalón corto. Barriga de cerveza traidora. Sintiéndome expuesto al agua,
Papás, gritó Carlos. Y ellos corrieron, chapoteando como delfines, sus risas mezclándose con el romper de las olas. Me senté en la arena, cavando surcos con los dedos, construyendo murallas contra la marea. José volvió primero, goteando, su bañador negro pegado como piel segunda, gotas resbalando por su pecho velloso. Miguel. ¿Entra? El agua está perfecta. Como un bautismo. Su sonrisa era desafío. Y maldita sea. Entré. Nadamos. El frío Atlántico mordiendo. Y en un momento de olas, su mano rozó mi hombro, estabilizándome. O hundiéndome. Eres fuerte, murmuró. Y yo. Tontamente, tú también. Carlos nos vio. Sonrió. Pero en sus ojos vi duda, ¿qué veía él en nosotros? El día se estiró, sol. Arena. Siestas bajo la sombrilla donde Ana leía una novela rosa. Ajena. Pero yo no dormía, observaba a José dormir. Su pecho subiendo rítmico. Y el deseo me arañaba, no solo físico, sino por esa paz que le exudaba. Por ser quien era sin máscaras. Al atardecer. En la taberna El Faro. Pedimos cañas heladas. El camarero, viejo conocido, bromeando sobre turistas de Sevilla que roban gaditanos. José pidió atún en escabeche. ¿Y bajo la mesa? Su rodilla presionó la mía, ¿intencional? Retiré la pierna. Pero el calor quedó. Noche en casa, paella de Ana. Vino de la tierra. Y el aire cargado. Carlos puso flamenco en el viejo tocadiscos y camarón. Voz ronca de duende. Y José bailó un poco. Torpe pero sincero. Arrastrando a Carlos. Yo los miré desde el sofá. Ana a mi lado tejiendo un chal. Y sentí el nudo, envidia. Amor. Terror. Cuando se fueron arriba. Oí susurros. Risas. Y el sonido de un beso que no era fraternal. Me levanté. Subí. Y en la puerta entreabierta vi, y José sobre Carlos. Manos explorando. Gemidos suaves como olas. Me fui. Corazón en llamas. Al balcón donde el mar me tragó en su rugido. La marejada de esa visión me dejó varado, no ira paternal, sino un torrente de recuerdos que me arrastraban al fondo. Aquella noche. Solo en el balcón con un vaso de ron que Ana había dejado a medias. Reviví mi propio primer beso, Raúl. En 1988. Tras una juerga en el Teatro Falla. Habíamos bailado chirigotas hasta el alba. Disfrazados de indios y vaqueros. Y en un callejón oscuro de la Alameda. Sus labios se posaron en los míos, urgentes. Salados de sudor y cerveza. Fue eléctrico. Prohibido. Y al día siguiente lo negué todo. Culpando al disfraz. Pero el sabor perduró. Un fantasma que me perseguía en cada misa. En cada noche de bodas con Ana. Ahora. Con Carlos repitiendo mi pecado o mi salvación. El ron no bastaba. Ana me encontró allí al amanecer. Con la botella vacía rodando como una boya perdida. Miguel. ¿Qué te pasa? Pareces poseído. Su mano en mi hombro era ancla. Pero yo la aparté, nada que un hombre pueda explicar a su mujer. Ella se endureció. Esa línea en la mandíbula que salía cuando olía mentiras, prueba.
Por los votos que hicimos. Pero callé. Y ella se fue a la cocina. El aroma a café quemado llenando la casa como reproche. El domingo fue ritual, misa en la iglesia de San Felipe Neri. Donde el cura, un viejo andaluz con voz de gravilla, predicaba sobre la pureza del matrimonio como faro en la tormenta. Me arrodillé en el banco de madera pulida. El incienso picándome los ojos. Y recé por Carlos, Señor. Si es pecado, quítaselo. Si es verdad, dame fuerzas. Pero Dios guardó silencio. Y al salir, con el sol de mediodía cegando, vi a José y Carlos en el coche, esperando. Vamos a la playa otra vez, dijo Carlos. Y Ana asintió, fingiendo normalidad. En Valdelagrana. El viento era fiero, azotando sombrillas como velas rasgadas. Jugamos al fútbol en la orilla, yo contra ellos. El balón salpicando agua fría. José era rápido, esquivándome como un torero a la cornada. Y en un tackle. Caímos juntos. Su cuerpo sobre el mío en la espuma. Lo siento, murmuró. Pero sus ojos decían lo contrario, curiosidad. Espejo de mi propia hambre. Me levanté riendo. Pero el roce perduró. Un fuego bajo la piel. Almuerzo en un chiringuito, espetos de sardinas. Ensalada payoya. Cerveza Estrella que bajaba como bálsamo. José contó de su familia, padre taxista en Málaga. Madre costurera. Gente simple que no entiende mis caprichos. Carlos lo miró con ternura. Y yo vi el lazo, no solo deseo, sino apoyo. Algo que Ana y yo habíamos perdido en rutinas. ¿Y tú? Miguel. ¿Tu padre te apoyaba?, preguntó José. Directo. Tragué, él me enseñó a ser hombre. El resto. Es complicado. Silencio. Roto por Ana cambiando a chismes del barrio. La tarde se nubló. Tormenta lejana en el estrecho. Regresamos. ¿Y en casa? Mientras Ana siesta. Carlos y José subieron a estudiar. Oí música baja indie español. Voz de Vetusta Morla. Y curiosidad me llevó arriba. La puerta cerrada. Pero el cerrojo flojo, gemidos suaves. Camas crujiendo. Me fui. Náuseas mezcladas con excitación, mi hijo. Amando libre. Mientras yo me pudría en secreto. Lunes. Despedida en la estación. El tren a Sevilla silbaba como lamento. Y en el andén. Carlos abrazó a José largo. Susurrando promesas. Gracias. Miguel. ¿Ha sido real?, dijo José. Su mano en mi antebrazo. Pulgar rozando vena. Vuelve cuando quieras. Respondí. Y el mensaje llegó esa noche, sé lo que viste. No juzgues. Llámame si necesitas. Borrado. Pero grabado. Semanas de sequía emocional, Carlos evasivo en llamadas. Bien. Papá. Ocupado. Ana notaba mi sombra, estás lejos. Miguel. ¿Es la edad? Culpé al trabajo. Pero en el astillero. Soldando placas. Veía caras de compañeros rudas. Honestas y anhelaba confesar. Una noche.
Discusión, dime qué pasa. Coño, gritó Ana. Todo. Carlos es gay. ¿Y yo? Yo también lo fui. Lágrimas. Abrazos. Pero el daño hecho, ella rezaba más. Yo bebía solo. La carta de Carlos llegó en agosto. Tinta temblorosa, papá. José y yo somos pareja. Me aterra decírtelo. Pero lo amo. ¿Me quieres aún? Lloré en el baño. Agua corriendo. Y llamé, ven. Hijo. Hablemos. Pero el miedo crecía, ¿y si rompía todo? El nudo se apretaba como las redes de mi abuelo. Asfixiando aire. ¿Tras la carta? Cádiz se volvió claustrofóbica, las murallas del casco antiguo me encerraban. El mar antes refugio, ahora acusador. Lamiendo la orilla con lenguas de sal que sabían a lágrimas. Ana y yo pactamos silencio temporal, esperemos a que venga. Dijo ella. Pero sus ojos rojos de rosarios me culpaban. ¿Por qué no lo viste antes? ¿Miguel? ¿Por qué no me lo dijiste a mí? Su voz era cuchillo romo. ¿Y yo? Sin respuesta. Me hundía en el astillero. Martillando metal hasta que las manos sangraban. Carlos llegó solo en septiembre. Con el pelo más largo. Barba incipiente. Mochila llena de libros de Gaudí. Papá. Mamá. Gracias por no colgarme. Cena tensa, potaje de garbanzos. Vino agrio. Palabras medidas. José es especial. Empezó. Me hace sentir. ¿Yo? Asentí. Ana sirviendo más sopa, hijo. El amor es amor. Pero la familia. Él explotó, la familia que os obliga a mentir. Papá. Sé que lo sabes de ti. Silencio roto. Confesé, el beso con Raúl. Las noches de culpa. El deseo por José que me avergonzaba. Carlos lloró, no estás solo. Papá. Yo tampoco. Ana se levantó. Platos chocando, esto es demasiado. Dios nos perdone. Días de conversaciones rotas, paseos por el parque genovés. Donde las palmeras susurraban juicios. Cafés en la campana donde el bullicio ahogaba sollozos. Carlos contó cómo conoció a José en una clase de urbanismo. El primer beso en un banco del Alcázar. El miedo a volver a Cádiz. Pensé que me echaríais. Dijo. Yo. Tocándole el hombro, nunca. Hijo. Pero duele ver tu dolor. Ana se unió poco a poco. Horneando magdalenas como ofrenda de paz. Pero su fe crujía, el cura dice que es prueba. ¿Pero y si es castigo por nosotros? José mandaba mensajes a Carlos. Pero uno se filtró al mío, dile a Miguel que lo entiendo. Que llame si quiere. Lo ignoré. Pero el fantasma rondaba, en sueños. Lo besaba en la playa. Olas testigos. Despertaba sudado. Ana dormida a mi lado como extraña. La presión densa, vecinos chismosos, ¿qué le pasa a Miguel? ¿Tan callado? Compañeros en el curro bromeando sobre maricas en la tele. Y yo riendo hueco. Sintiendo el nudo apretarse. Navidad se acercaba. Luces en las calles como venas iluminadas. Carlos llamó, venimos los dos. Queremos intentarlo. Pánico, Ana rezando novenas. Yo comprando ron por cajas.
Llegaron en Nochebuena. José con una botella de mojo picón. Carlos con nervios a flor. Cena, langostinos. Turrón. Villancicos en radio. El aire espeso. Y tras postre. Carlos, somos pareja. Queremos vuestra bendición. Ana sollozó. Yo bebí, bendición. ¿Y la mía propia? El estallido, confesiones. Gritos. Platos rotos. Fuera, gritó Ana. Pero se quedaron. Noche en vela. El reloj marcando horas de abismo. El abismo se abrió esa Nochebuena, tragándonos en su oscuridad viscosa. Tras los gritos, el comedor era campo minado, trozos de porcelana bajo la mesa. Vino derramado como sangre. Y nosotros 4 fantasmas en pijamas sentados en círculo. El árbol de Navidad parpadeando acusador. Carlos, pálido como un nazareno, sostenía la mano de José, mamá. Papá. No pedimos perdón. Solo aceptación. José. Ojos bajos. Murmuró, yo también tengo familia que me repudia. Sé lo que es. Ana. Cruzada de brazos. Sollozaba, mi niño. ¿Por qué no una chica? ¿Por qué esto? Yo. El detonante. Hablé, porque el amor no elige. Ana. Como yo te elegí a ti. Sabiendo mi verdad. Le conté todo, Raúl. Las masturbaciones culpables en la adolescencia. El deseo por José que había encendido la mecha. Te he querido. Pero no entero. Ella se levantó. Tambaleante, mentiroso. 25 años de farsa. Salió al balcón. Y el frío de diciembre la envolvió como sudario. Carlos me miró, ¿desde cuándo? Papá. Siempre. Hijo. Pero lo enterré por vosotros. José intervino, enterrar mata lento. Yo lo sé. Horas de confesionario improvisado, Carlos contó rechazos en Sevilla. José de palizas en Málaga por miradas raras. Ana volvió. Ojos hinchados, el cura diría demonio. Pero yo veo dolor. Amaneció. Café amargo. Y pactamos tregua, quedaos hasta Reyes. Pero el abismo perduraba, yo. Entumecido. Fumando en la cocina. Sintiendo el vacío donde había estado mi armadura. Llamé al trabajo fingiendo gripe. Y pasamos días en limbo, paseos mudos por la playa Victoria. Donde el viento llevaba ecos de procesiones pasadas. El punto bajo fue Año Nuevo, fuegos artificiales en el cielo. Pero en casa. Silencio. Me emborraché solo. Y José me encontró en el balcón, Miguel. No bebas por mí. Su mano en mi espalda, consuelo. No seducción. No por ti. Por mí. Por lo que perdí. Lloré. Y él abrazó, no perdiste. Empiezas. Carlos y Ana entraron. Y en ese círculo roto. Algo se soldó, no perdón. Sino comprensión cruda. Pero el precio, Ana pidió espacio. Mudándose a casa de su hermana en Puerto Santa María. Necesito rezar sin verte. Dijo. Carlos y José se fueron a Sevilla. Dejando un vacío. Yo. Solo en el piso. Miraba fotos familiares como reliquias,
¿Quién era ese hombre sonriente? La tormenta desatada en enero fue interna. Vientos que revolvían mi alma como hojas en el parque de San Juan de Dios. Solo. El piso olía a cerrado. A ron y humo. Y Cádiz con su carnaval acercándose se burlaba, chirigotas en las calles cantando amores imposibles. Llamé a Carlos, hijo. ¿Estás bien? Sí. Papá. Pero mamá. Ana había confesado al cura. Y los chismes corrieron, la Ruiz. Con un hijo maricón. Ella volvió un día. Maletas en mano, no aguanto la vergüenza. Pero te quiero. Miguel. Intentémoslo por separado. Terapia empezó, un psicólogo en el centro de salud. Sesentañero con acento sevillano. Que me hizo desenterrar, el machismo gaditano es veneno lento. Miguel. ¿Qué quieres tú? Quería gritar. Amar sin culpa. Unía un grupo LGBT en el Ateneo, hombres de todas edades. Contando historias como rosarios profanos. Yo salí a los 40. Perdí mi matrimonio. Dijo uno. Vale la pena. Respondió otro. Allí. Por primera vez. Besé a un hombre de un beso casto. En mejilla. Y no ardí en infierno. Carlos y José visitaron en febrero, traían croquetas de su piso sevillano. Y cenamos como extraños reconociéndose. Papá. José me propuso. Vivir juntos. Sonreí. Orgullo punzante, hazlo. Hijo. Sé libre. José me dio un libro, sobre salidas tardías. Lo leí. Garabateando notas, no soy roto. Soy humano. El clímax en la procesión de la borriquita, Domingo de Ramos. Calles atestadas. Pasos pesados. Caminamos los cuatro, Ana de negro. Carlos y José de mano. Yo en medio. Bajo el olivo de la Virgen. Paré el desfile emocional, hijo. Te amo como eres. Y yo. Soy gay. Anne. Lo digo aquí. Ante todos. Murmullos. Lágrimas. Un abrazo grupal en medio del incienso. No fue épico, fue necesario. Un quiebre que liberó. La marea retornó suave en primavera, no borrando cicatrices, pero suavizándolas. Ana y yo divorciamos amigablemente. Ella volviendo a enseñar con una cruz más ligera. He encontrado paz en la confesión. Miguel. Tú encuentra la tuya. Carlos y José inauguraron su piso en Sevilla. Un loft con vistas al Guadalquivir. Y me invitaron a la fiesta, bailamos flamenco. Bebí sin culpa. Y vi a mi hijo feliz. José susurrándole verdades al oído. Mi vida se rehizo en mosaicos, salidas con el grupo. Un novio efímeros Pedro. Carpintero de Jerez. Con manos que olían a madera y besos que sabían a futuro. El astillero me ascendió. Y construí un barco pequeño. Libertad. Que boté en la bahía con Carlos a bordo. Ana vino a la botadura. Sonriendo, mira qué alto has llegado. Hoy. Verano de 2026. ¿En la caleta? El sol besa la arena como amante fiel. Carlos y José chapotean. Ana lee bajo sombrilla. Yo nado hasta el horizonte. El mar pregunta, ¿valió la ruptura? Respondo con una brazada, sí. Porque en las profundidades.
Encontré aire. ¿Y en el fondo? Una pregunta queda, ¿qué marineros no han temido la ola? ¿Pero navegan? Cádiz responde con su rugido eterno.